Nou bilten nouvel an Kreol, bonswar e byenveni. Nou konmans avek bann gran tit. Swivan deklarasyon ki ti fer dan Lasanble yer, manm elekte pour Grand Anse Mahé, Waven William, in dir ki pozisyon ki'n pran dan Lasanble pa vedir ki kont zentere son parti. Dan zefor pour amelyor... Alokazyon lazournen lafet lafanmir ozordi, in annan lanmes dedye a lafanmir e 16 fanmir in resevwar lapentir pour amelyor zot lakour. Dan zefor pour amelyor kalite e kantite progranm lokal, SBC pou konmans aste progranm lokal avek bann realizater endepandan. Aletranze, Lanmerik in dir zot pa toler okenn enterferans par Larisi dan eleksyon prezidansyel 2020, swivan alegasyon ki zot in enterfer dan eleksyon 2016. Nouvel an detay aprezan. Manm elekte pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William, in dir ki pozisyon ki'n pran dan Lasanble pa vedir ki kont zentere son parti, parti United Seychelles. Msye William ti pe koz avek SBC swivan sa deklarasyon ki ti fer dan Lasanble yer, konmkwa ki santi ki son parti pe pini li pour lafason ki i koze e serten pozisyon ki i pran dan Lasanble resaman. Sa i enkli kot in vot ansanm avek lopozisyon LDS pour anil en regilasyon pour ki travayer sekter piblik i ganny zot 5% logmantasyon lo zot saler debaz. E apre son deklarasyon dan Lasanble yer, parti US ti fer sorti en kominike kot in dir ki Msye William pa ti devret met son konsern an piblik e konportman i montre en mank respe, responsabilite e lwayote anver parti. Mon pa pou dir i annan dezakor lo nivo mwan avek parti. I zis en kestyon enterpretasyon ki mannyer desizyon e fason fer e fason koze dan Lasanble. Mon'n toultan dir avek mon bann leaders dan parti pour dir kot i byen, mon pou dir byen. E kot i mal, mon pou dir mal. E pa oubliye bann gran prensip nou parti, se plas zonm o sant devlopman. E letan mon get mon parkour, mon'n toultan defann sa prensip. Me si mon santi pour dir sa prensip pe ganny afekte, i pa dan lentere pep Seselwa, ouswa zabitan distrik, mon pou kategorikman dir, be regarde, be sa pa byen, pa bon. So, eski letan mon pe dir desizyon ouswa aksyon ki pe ganny pran, dan lafason ki mon enterpret li, ouswa dan pozisyon ki mon pran, eski sa, lafason ki mon pe fer, si mon pe defann sa bann prensip, mon pe al kont lentere parti? Parti in dir ki zot annan bann striktir an plas dan parti e menm dan ou distrik, kot ou ti kapab petet voice out ou bann konsern, ou bann difikilte, parey ou'n fer resorti. I vre nou annan bann striktir, nou annan bann striktir alabaz, e striktir alabaz i konnen mon pozisyon, e zot vwar pour dir pozisyon e lafason ki mon pe prezant devan bann ka distrik, e lafason ki mon pe defann lentere nasyonal, zot konpran e zot aksepte. Me lo en lot lenstans, ou vwar kot serten pozisyon ki mon pran, ouswa lafason ki mon anvi enterpret swe, konsern, ki alabaz dimoun i aksepte, me o nivo serten lot lenstans, zot annan bann diferan lopinyon. Eski lo sa baz, mon aksyon, lafason ki mon koze, i kont lentere parti? So, pour dir zot pa konpran konmsi zot regrete pour dir lafason ki mon'n kondwir mwan. Parey mon dir, mon pa war ki mon'n kondwir mwan dan en fason mal. Epi si ou regarde, se ki zot pe kestyonn mon, sa prensip lwayote, respe avek responsabilite. Me mon a dir ki pour sa plis 25 an, mon'n lwayal ek parti. Mon'n annan respe pour bann dirizan parti. Zanmen isi dan sa Lasanble, mon'n mal koz lo mon bann dirizan parti, ouswa ki mon'n maltret zot. Mon'n toultan adres mon lekor lo size, lo bann deba e mosyon ki mon devret pe fer. Me pa akoz ki dan lafason ki mon koze, dan lafason ki mon vwar keksoz ozordi, i vedir ki mon kont lespri e zentere parti. E zanmen mon'n dir, dapre si in dir pour dir mon pa en manm endepandan, zanmen mon'n dir mon en manm endepandan. Zanmen mon'n dir pour dir mon pe cross the floor. E ver lafen bilten, nou pou pas sa interview ki nou ti fer avek Msye William bomaten pli detaye. Ozordi i Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir e pour sa lokazyon, Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, in vizit ward maternite pour akey bann nouvone. Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ti osi akonpanny li lo sa vizit. E ver 4 er apremidi, ler sa delegasyon ti pas lo ward, set pti baba ti'n ne, e touzour a lokazyon Lazournen Lafanmir, 16 fanmir in resevwar donasyon meb avek lapentir. 10 baba ti'n ekspekte ne ozordi, zour Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir. Ver 4 er apremidi, letan Minis pour Zafer Lafanmir, Mitcy Larue, e Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ti vizit ward maternite, set baba dan sa 10, senk garson e de fiy, ti'n ne. Premye zanfan osi. Wow, bann first newborn, en, premye zanfan dan lafanmir. Dot. Minis Larue ti prezant en pannyen avek sak manman ki'n donn nesans ozordi, zour Lazournen Enternasyonal pour Lafanmir. Bann zanfan ki ne sa zour, le 15 me, nou vin akey zot, nou vin felisit bann nouvo manman, bann nouvo paran. Epi nou anmenn en pti soutyen pour zot, apre anmenmtan nou anmenn en pti kado pour fer zot realize pour dir zot zanfan in ne en zour ki tre spesyal e i en nouvo fanmir ki kree prezan pour zot, konmsi donn zot en pti pe sipor pour zot kapab kontinyen elev sa zanfan, fer li grandi dan en fanmir ideal ki zot ti a kontan. Minis Larue e Minis Adam ti answit vizit ward bann zanfan e partaz en gato e pannyen fri pour sa lokazyon. E touzour dan kad selebrasyon Lazournen Enternasyonal Lafanmir, 16 fanmir in ganny donasyon diferan keksoz tel ki meb ek lapentir ki bann sponsor Abe Valabhji, Penlac e Linro in donnen konman parti zot responsabilite sosyal. Nou la pour nou promot lafanmir, pour nou regard dan byennet bann fanmir, sirtou bann fanmir ki pli vilnerab. Alor nou vwar atraver bann vizit ki mon fer, bann vizit ki nou bann travayer sosyal, bann lezot travayer i fer, nou come across bann dimoun ki vreman dan bezwen. Nou annan en komite ki'n ganny formen o nivo minister, komite in ale, zot in fer zot travay, rod bann donasyon avek bann dimoun, bann biznesmenn, e nou'n vwar ki lapel in ganny reponn tre byen, bann sponsor in donn bann keksoz ki valer, sa pour zot, pour promouvwar en pti pe plis sa lespri lapartaz, lanmour, konpasyon ki nou annan pour bann fanmir. Sa bann fanmir in byen akeyir led bann sponsor e linisyativ Minister Zafer Lafanmir. Mon le remersye zot ozordi bokou, bokou pour sa zes saritab. Petet parol pa ase pour dir mersi zot tou. Ki Bondye a donn zot lafors pour kontinyen travay e bann fanmir dan bezwen parey mwan menm. E ankor pour sa lokazyon, lasosyasyon ki promouvwar fanmir solid, APSHF, in organiz en lanmes kot Katedral Immaculée Conception. Lanmes ti prezide par Per Eric Léon e Per Loni Adrienne. Minis pour Lafanmir, Mitcy Larue, ti osi prezan. Lasosyasyon ki promouvwar fanmir solid ti osi organiz en legzibisyon dan legliz menm pour montre en pe bann valer lafanmir, parey tolerans, respe avek responsabilite. E dan son omeli, Per Loni Adrienne ti fer resorti ki konsep lafanmir ti la depi letan kreasyon e ki fanmir i la pour partaz bann valer lavi avek bann zanfan. E Per Loni i demann tou batize pour angaz zot dan ledikasyon lafanmir. En zanfan i kapab grandi dan en pti lakaz an tol. Me si i ganny larises lavi lafanmir, sa i pli gran larises ki nou kapab donn en zanfan an kado. Alor ozordi i enportan pour bann zenerasyon ki pe leve, i enportan ki nou kapab transmet labonn nouvel lafanmir, bann valer familyal avek bann zanfan ek bann adolesan deza dan lekol. E la i le moman enportan, krisyal pour nou fer sa travay. Prezidan e fondater APSHF, Madanm Edwina Adrienne, in dir ki ankor annan bann bon fanmir ki pran byen swen avek zot zanfan, me par kont, i dir ki annan bokou fanmir ki'n perdi bann bon valer. I annan separasyon, i annan divors, bann pov zanfan i soufer dan sa bann sirkonstans. Tou zanfan i ne byen, bon, me zot ganny forme si zot dan en bon latmosfer e deforme, perdi tou, si zot dan en lanvironnman ki anpes sa epanouisman. Alor, annou esey ansanm, nou tou, bann paran, bann ki pli gran, bann ki kapab ede, esey annou tou vin ansanm pour nou esey ede pour sanz sa sitiasyon kot nou fanmir i ete. E dan en lot laliny, SBC pou konmans aste progranm lokal avek bann realizater endepandan, sa i dan zefor pour amelyor kalite e kantite progranm lokal ki ganny montre lo son lasenn televizyon SBC 1 avek SBC 2. Depi lansman DTT an Zen lannen pase, SBC in bouz lo sistenm nimerik an gardan son sistenm analog, kot i aprezan annan de lasenn lokal, SBC 1 ek SBC 2. Pour mentenir sa de lasenn e fer sir ki annan ase progranm pour satisfer piblik, SBC pe konmans aste progranm lokal avek bann realizater endepandan. Dan langaz televizyon, nou dir konteni i lerwa, me konteni lokal i larenn. E si ou santi pour dir ou kapab prodwi, ou annan lide, e la letan mon dir ou annan lide, I mean, ou pitch in ou lide, me nou osi, nou pou vin kot ou, nou pou dir ou, nou ti a kontan en seri lo lanvironnman. Vwala angle, vwala size ki nou le ou touse, prodwi sa pour nou. I mars de kote. Ou vin avek ou lide e nou osi, nou donn ou lide pour ou devlope. SBC pe rod en varyete progranm, tel ki progranm zanfan, dokimanter, film, teat, parmi lezot. Sa linisyativ pour aste progranm lokal avek bann realizater endepandan i enn parmi bann priyorite SBC pour 2019 ziska 2021. Msye Louange in dir ki bann progranm ki ganny prodwi fodre i konplimant travay ki SBC pe deza fer. Lamazorite ki laba deor ki pe prodwi se bann zanfan SBC. Nou konn zot abilite akoz se nou ki'n donn zot lantrennman, me fodre mon dir osi ki i annan pa mal ki pe debrouye ki pa'n pas dan lanmen SBC. Me letan nou dir ou prodwi pour nou, i pa vedir ki nou pe dir ou prodwi nenport ki keksoz. Nou, nou le, si ou annan en lide, ou vin diskit avek nou, you pitch in your idea, ou fer en proposal, nou pas lo la e nou dir ou wi, nou aksepte. An se ki konsern konbyen SBC i pare pour peye pour en progranm, Msye Louange i dir ki sa i tou depan lo konteni, stil ek lorizinalite en progranm. Tou sa bann lenformasyon e form laplikasyon i trouve lo sit web SBC. Zedi prosen, kot Care House, ant 9h ziska 11h bomaten, tou sa bann ki enterese. Tou producers, realizater ki reste Sesel, lokal, ki enterese, nou pou la pour eklersi zot doutans, nou pou fer en mini roadshow avek zot, akoz sa i en premyer ki nou pe lanse Sesel, e letan nou lans li, nou le nou lans li byen, akoz nou pe rod konteni de kalite, nou en national broadcaster, e otan posib, nou le tir medyokrite, otan posib, nou le ranpli de lasenn. An tou, 10 627 kilo salte ganny ranmase lo 13 zil elwanye par 40 volonter ki ti partisip dan kanpanny netwayaz zil avek IDC an Mars sa lannen. Sa bann volonter ti ganny rekonpanse pour zot travay yer swar dan en seremoni kot lotel Savoy, kot zot ti resevwar zot pri avek Prezidan Danny Faure e Vis Prezidan Vincent Meriton. Pli bokou salte in ganny ranmase lo wit zil, sa i Alphonse, Astove, Coëtivy, Desroches, Poivre, Farquhar, Plate avek Remise. Sa louvraz in ganny fer an partenarya avek The Ocean Project Seychelles e son prezidan Zara Paliwala i dir ki tou le 3 mwan zot pou fer sirveyans lo sa bann zil pour regarde ki kantite salte ki akimil lo lans. Zot pou osi get lorizin bann salte akoz dan sa ta ki zot in anmase lo zil elwanye, laplipar i sorti dan bann lezot pei. Now, one of our main items on Mahé and also on the outer islands, as we've seen, is plastic bottles. So I think this will probably be the next item that we will be looking to tackle, and will be, I mean, it's in the pipeline, so we'll be launching a project soon to sort of tackle this issue. But really, it's, you know, information like this is useful because it can be used even in terms of international negotiations, instead of putting pressure on other countries to stop sort of dumping their waste into the oceans, and then that gets washed up on our, I mean, our islands are pretty much acting as a net sink for all this rubbish. So data is sort of the first step in saying, "Look, we have a problem, and this is how bad the problem is, and this is what we think is causing it, and we need to take action," because now we know that the bulk of the rubbish, say, is plastic, or the bulk of the rubbish is fishing gear, and I mean, that allows us to sort of be in a position to change policy. Air Seychelles in anonse ki sa lakonpannyen in swazir AFI pour fourni servis divertisman lo son avyon Airbus A320neo ki pou konmans vin operasyonnel apartir Zilyet. Lenplimantasyon sa nouvo platform divertisman pour moderniz servis abor bann vol Air Seychelles i pou ofer bann kliyan plis posibilite e fleksibilite, valer pour zot larzan, e zot pou kapab servi zot bann lekipman elektronik pandan vol. Sa sistenm ki Air Seychelles pe al servi i deza pe ganny servi dan plis ki 65 pei e bann laliny aeryen atraver lemonn. E parey nou ti'n anonse pli boner, nou pou aprezan pas lo sa interview ki nou ti fer avek manm elekte dan Lasanble pour distrik Grand Anse Mahé, Waven William. Sa i swiv sa deklarasyon ki ti fer yer dan Lasanble Nasyonal pour konmkwa i santi ki i pe ganny pini akoz serten pozisyon ki in pran resaman lo serten size. Mon pa pou dir pour dir i annan dezakor lo nivo mwan avek parti. I zis en kestyon enterpretasyon ki mannyer desizyon e fason fer e fason koze dan Lasanble. Nou'n vwar ou pe esey rod serten rekour avek Speaker, petet dan son labsans, Depite Speaker ki ti la, petet nou ti pou ekspekte ou pe rod sa rekour avek ou parti, akoz in lekontrer? Vre ki mon'n debout lo tiket parti pour ganny elekte Grand Anse Mahé, me mon'n ganny elekte par zabitan distrik Grand Anse Mahé, e zabitan distrik Grand Anse Mahé i enkli tou dimoun dan diferan parti ki i annan ki'n vot pour mwan, ki'n anvoy mwan isi anndan. E mon santi pour dir parfwa keksoz ki pe ganny diskite dan Lasanble e vizavi bann sitiasyon ki devlope, ouswa vizavi konsern e swe bann zabitan distrik, lafason ki nou pe ganny gide pour koze, mon pa santi mwan alez e mon vwar sa konman en vyolasyon direk mon privilez konman en manm elekte ki ti a kontan vreman reprezant mon distrik byen dan fason ki mon enterpret zot problenm, ou pour mwan, dan lafason ki mon eksprim zot santiman isi dan Lasanble. Letan mon regarde, bann zabitan Grand Anse Mahé pa'n anvoy mwan isi dan Lasanble pour mwan abstain ler i annan sa merit e sa rezon pour koze, pour eksprim mwan lo sa mosyon ki devan Lasanble, ouswa lo zot konsern, e zot pa'n anvoy mwan isi pour mwan kite al dan kabine letan i annan en size pour ganny diskite. So, mon santi pour dir, lo sa bann baz ki mon'n eksplike, so mon santi pour dir i annan en lenterferans direk avek sa privilez pour mwan kapab byen reprezant lavwa bann dimoun ki'n anvoy mwan isi dan sa Lasanble. Pour mwan, letan mon santi mon pe eksprim santiman e lentere e konsern bann zabitan deor, e mon santi pour dir pa normal pour kontrol lafason ki en manm i devret koze, ouswa pour ou ganny single out pour dir konmkwa pour dir, be, konmsi lafason ki ou'n koze i pa apropriye. Me selman, parmi manm, menm i annan serten dimoun dan mon kote ki vin devan, i dir, be, ou'n byen koze. Me selman apre, ou pe ganny reprimande. Prezan, toultan ou pe al enterveni, ou konmans demann ou lekor, be la, what next? Ki pou arive apre, letan mon'n fini koze, letan mon'n fini eksprim mwan? E pa oubliye, mon'n toultan dir avek mon bann leaders dan parti pour dir, kot i byen, mon pou dir byen. E kot i mal, mon pou dir mal. E pa oubliye bann gran prensip nou parti, se plas zonm o sant devlopman. E letan mon get mon parkour, mon'n toultan defann sa prensip. Me si mon santi pour dir sa prensip pe ganny afekte, i pa dan lentere pep Seselwa, ouswa zabitan distrik, mon pou kategorikman dir, be regarde, be sa pa byen, pa bon. So, eski letan mon pe dir desizyon ouswa aksyon ki pe ganny pran, dan lafason ki mon enterpret li, ouswa dan pozisyon ki mon pran, eski sa, lafason ki mon pe fer, si mon pe defann sa bann prensip, mon pe al kont lentere parti? Parti in dir ki zot annan bann striktir an plas dan parti e menm dan ou distrik, kot ou ti kapab petet voice out ou bann konsern, ou bann difikilte, parey ou'n fer resorti. Lo sa kestyon, mon annan konm swivan pour dir. Mon pa en nouvo manm dan Lasanble. Mon annan plis ki 25 an. E toultan mon'n defann lentere parti. E i vre nou annan bann striktir, nou annan bann striktir a la baz, e striktir a la baz i konnen mon pozisyon, e zot vwar pour dir pozisyon e lafason ki mon pe prezant devan bann ka distrik, e lafason ki mon pe defann lentere nasyonal, zot konpran e zot aksepte. Me lo en lot lenstans, ou vwar kot serten pozisyon ki mon pran, ouswa lafason ki mon anvi enterpret swe konsern, ki a la baz dimoun i aksepte, me o nivo serten lot lenstans, zot annan bann diferan lopinyon. Me at the end of the day, demen bomaten, i ariv en lot eleksyon, se sa bann menm zabitan ki pe get mwan, ki pe ekout mwan, pa oubliye pour dir Lasanble Nasyonal ozordi i ganny air piblikman, e dimoun pe regard ou, pe ekoute, se sa menm bann dimoun demen bomaten ki pou sansir mwan si zanmen mon pou debout dan eleksyon. So, si a la baz zot in konpran e zot aksepte lafason ki mon pe tenir mwan dan Lasanble, lafason mon pe koze, e bann pozisyon ki mon pe pran, ki zot vwar i dan zot lentere, e mon santi mwan prezan an konfli avek sa lot nivo striktir. Me i pa vedir pour dir napa diskisyon. Me si ou vwar pour dir, be, bann diskisyon ki ou pe pran, menm si ou pe annan, i pa pe anmenn ou dan sa direksyon ki ou elektora, ouswa ki ou vwar pour dir dan lentere nasyonal. So, i pou annan bann diferans. Me parey mon dir, eski lo sa baz, eski lo sa baz, mon aksyon, lafason ki mon koze, i kont lentere parti? E mon ti a kontan azoute pour dir, mon ekout byen, mon annan en kopi sa press release. E mon vreman vwar li drol lafason ki sa kominike in sorti. E letan zot pe kestyonn mon kondwit dan Lasanble, parey mon dir, mon pa vwar mwan fer keksoz mal, apard ki enn, rod mon drwa e rod prezerv sa privilez mon kapab reprezant mon elektora ki'n met mwan isi. So, pour dir, zot pa konpran konmsi zot regrete pour dir lafason ki mon kondwir mwan. Parey mon dir, mon pa vwar ki mon kondwir mwan dan en fason mal. Epi si ou regarde, se ki zot pe kestyonn mon sa prensip lwayote, respe avek responsabilite. Me mon a dir ki pour sa plis 25 an, mon'n lwayal ek parti. Mon'n annan respe pour bann dirizan parti. Zanmen isi dan sa Lasanble, mon'n mal koz lo mon bann dirizan parti, ouswa ki mon'n maltret zot. Mon'n toultan adres mon lekor lo size, lo bann deba e mosyon ki mon devret pe fer. E la, par egzanp, pour 2015 ek 2016, mon kontribisyon pour ranvers tandans ki vot ouswa fason dimoun i vote dan distrik, eski sa letan ou regarde, eski zot kapab kestyonn mon lwayote, mon respe, e osi mon partisipasyon? Pa oubliye, mon pa ti Sesel mwan. Me mon ti ganny demande pour vin donn en koudmen. Eski la ozordi zot pe kestyonn mon lwayote? Eski la ozordi zot pe kestyonn mon respe? Eski la ozordi zot pe dir ki mon iresponsab dan lafason ki mon pe reazir? E pour mwan, mon vreman konmsi santi mwan en pti pe malere akoz letan ou get tou sa bann lannen kontribisyon, i ti bann moman parfwa kot i vreman kritik, me selman mon'n toultan la. Me pa akoz ki dan lafason ki mon koze, dan lafason ki mon vwar keksoz ozordi, i vedir ki mon kont lespri e zentere parti. E zanmen mon'n dir, dapre si in dir pour dir mon pa en manm endepandan, zanmen mon'n dir mon en manm endepandan. Zanmen mon'n dir pour dir mon pe cross the floor. Me selman, mon'n vin isi dan Lasanble pour reprezant mon dimoun e pour dir ler i byen, i byen, ler i mal, i mal. Me akoz sa prezan ki mon pe ganny vwar konmsi mon en lennmi, non. Mon pa sa lennmi. E swivan sa reaksyon ki'n annan yer dan Lasanble, e osi atraver medya sosyal, parey ou'n kapab vwar, petet ki reaksyon ou bann elektora, bann dimoun Grand Anse Mahé, petet ki ti elekte ou? Mon annan sipor bann zabitan Grand Anse Mahé. Mon annan sipor striktir a la baz. E mon ti a kontan dir ki erezman, mon deservi en Bondye ki gran, ki toultan la pour protez mwan. Petet avek sa sitiasyon dan parti ki annan aktyelman, mon sipoze annan en pti pe tansyon, petet la ou pe koze, pour annan lezot reaksyon. What next, parey nou pe dir, petet nou pou vwar ou ziska lafen ou manda? Be, mon pou kontinyelman avek sa menm lapros, parey mon dir osi ki kot i byen mon pou dir byen, kot i mal mon pou dir mal. E mon pou toultan, toultan annan serten lentervansyon kontrovers si mon vwar pour dir, enn, nou pe sorti lo sa gran prensip ki nou parti i krwar ladan. Dan ki pozisyon nou pou vwar ou si zanmen ou debout ankor dan prosen eleksyon? Sa desizyon, parey mon dir, Bondye ki konnen, akoz ou pa vin dan serten pozisyon par azar, me mon krwar dan Bondye, mon krwar i annan en gran lenfliyans dan nou lavi, e mon krwar li pou diriz mwan. E mon konstate osi ki dan distrik, mon pe fer mon travay to the best of my ability. E vwala, se avek sa interview ki nou bilten osi i terminen. Annou vwar bann gran tit sa bilten. Swivan sa deklarasyon ki ti fer dan Lasanble yer, manm elekte pour distrik Grand Anse, Waven William, in dir ki pozisyon ki i pran dan Lasanble pa vedir ki kont zentere son parti. A lokazyon Lazournen Lafanmir ozordi, in annan lanmes dedye a lafanmir e 16 fanmir in resevwar lapenti pour amelyor zot lakour. E dan zefor pour amelyor kalite e kantite progranm lokal, SBC pou konmans aste progranm lokal avek bann realizater endepandan. Aletranze, Lanmerik in dir zot pa pou toler okenn enterferans Larisi dan eleksyon prezidansyel 2020, swivan alegasyon ki zot ti enterfer dan eleksyon 2016. Vwala pour ou ki'n swiv sa enn bilten, mersi. Ziska laprosenn fwa.